Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws cov nyiam qaib dib thiab nyiam yos hav zoov yom, hnub no kuv yuav muab kuv tus lau qaib xa las pus khum no xa rau ib yawg npawg nyob Xias Khuam na. Tab tom tias kuv yuav mus noj tshoob rau xeev thiab ces muaj ib yawg xiauj nws ho yuav xav tau tus lau laus no no na, ces kuv yuav muab xa mus rau yawg. Kuv xim tshaj plaws, kuv tsob noob qaib no tuaj tshaj plaws na, tus no xwb ces ua li peb dag dag yog muag tus no ces yuav tsis muaj cov los nres laib tus no qhov chaw lauj. Tus no ces tuaj zoo tiag tiag li na kuv tus qaib no na, tus lau daj. Tus lau daj no ces muab muag coj rau ib yawg npawg nyob Xias Khuam lawm na. Hnub no yuav noj tshoob xeev ces yawg xiauj ho yuav yuav no ces kuv yuav xa rau ib yawg xiauj nyob Xias Khuam. Ces peb yuav muab thauj mus rau Xias Khuam na, tus sab tod yog leej tub na. Tso laib tus tog no ces tso laib tus no na, tso laib tus no thiab tus nyuam lau dub hauv no thiab ib tug lau dub nyob nram nrad, tso laib peb tug me nyuam lawm ces cov npawg los yuav xav tau tus lau laus no no ces kuv yuav muab nqa rau lawv na. Tus no kuv yuav xa las pus khum los, tus no tus lau laus na, kuv xim tshaj plaws li. Tab sis ob peb tug coob coob los ces sib faib cuab na, cov npawg los ho nyiam no ces kuv muab tus no xa rau nws na. Nej cov taij taij ne, nej cov hu tuaj nej tsis yuav ces yawg npawg ntawd ho yuav no ces kuv faib rau yawg xiauj ntawd lawm na. Nej ho nyiam no los mam li sib faib dua cov me nyuam cov tub no na. Tus no, tus no tuaj zoo kawg na. Ho ib tug dub dub nyob hauv no thiab tshuav ib tug nyob nram thab nrad. Kuv xim tshaj plaws li, kuv tsob noob qaib no tuaj zoo tshaj plaws li. Muag tus no ces ua li hais ntshe cov tuaj zoo tus no ces tshuav tsawg xwb na tus no na. Muab yeem ib teg rau peb sawv daws tau saib thiab tau muab tso rau tom kuv tshooj YouTube na. Kuv xim tshaj plaws li kuv tus no, tab sis ob peb tug coob coob ces pub tsis tag na. Ces muab yawg npawg ho yuav nyiam tus lau laus no ces muab tus lau laus no rau yawg xiauj ntawd na. Nej nyiam no nej ho mam li tiv toj rau kuv thiab ho mam nug rau yawg npawg no seb nws ho puas tso laib li cas na. Tus no ces nab peb na, leej txiv yog tus me nyuam cais tom qaib qus los ces no mam li tso laib nws txiv na, ces tus no tus dej peb na. Tab sis tus poj tsis tshua zoo nkauj ces tus no tshwm tau tsis tshua zoo nkauj heev. Tab sis daj kuj tsis tau thwb daj daj heev thiab tab sis yeej yog pab pheej qaib daj na. Tuaj zoo tiag tiag, kuv tus no ces yog muab muag ces ntshe nco heev na. Kuv xim tshaj plaws li, qua peb suab rau mloog, yog koj tsis qua rau kuv mloog ces koj pais Xias Khuam lawm na, yog rov qab mus rau pem Phab Npas na, mus Xias Khuam na ib tsoom phooj ywg sawv daws na tus no na. Tso lawv ob tug tub qua zoo tas zog thiab. Tus no tuaj zoo tas zog thiab tus no tuaj zoo yam leej txiv tab sis ntshe tsis tha siab npaum leej txiv li lauj. Ho tuaj zoo xwb ces ib yam nkaus na ob txiv tub no tab sis tus qaib mos no tsis tau paub ntees heev yom. Qaib qus tuaj nws tsis tau paub ntees heev na tus no. Rov qab tuaj tsev tiag niam. Tej thaum dej tsis los, tej thaum dej tsis los ces koj qheb tsis los, ces yog tias thaum dej tu tsis laib sim ces peb sim. Muab xauv rau pem, muab qab ces cia rau kaij thiaj li tau mus. No, tus no yog tus tub thiab, tus no tus tub thiab. Tus no qua zoo heev, tus no ces qua ces cuag cov ntsuag lawv qus. Twb qua, qua zoo tas zog li tus no, ib cub tas zog tus no na, tus lau mos no na. Tus hauv no thiab tus no tib zag na. Tus pem tus hauv no tib zag tab sis tus pem tsis tau qua. Tuaj zoo tas zog, noob qaib no. Yuav muab tus no xa mus Xias Khuam no na, tus no mas kuv xim tshaj plaws li. Tus no ces tuaj zoo tshaj plaws li tab sis ho yuav sib faib cuab no ces kuv muab faib rau yawg npawg nyob Xias Khuam na. Nej cov taij taij nej tsis yuav ces peb tsis laib cuab lawm tus no. Tab sis peb mam cuab cov me nyuam no na. Nyiam los comment tuaj tau na, tshuav cov me nyuam na.